Hola muchachos, bienvenidos. Vamos a hacer un video de cómo instalar un Quick Release. Pues aquí ya tenemos el hub ya preinstalado. Esto lo tenemos que desmontar ahorita para hacer otras conexiones, que sería lo de el cruise control. Esta la compré en eBay, les puedo dejar el link si quieren. Y aquí tenemos el volante con la parte del otro Quick Release preinstalado en RG. Pues lo primero que vamos a hacer es abrir el HUD para desconectar la batería. La batería, vamos a tener aquí el positivo y creo que este es un dado 10. Esto lo hacemos para no tener corriente en el carro y tener cuidado con la bolsa de aire. Esto es muy importante y por seguridad. Aquí vamos a encontrar unos tornillos de, creo que son T20. Esos tornillos son para desconectar la bolsa de aire. No sé si lo llegan a ver. Déjenme, les pongo la bolsa, la flashlight. No sé si los logran ver. Ahí. Sí, tenemos que buscar eso para empezar a desmontarlo. Ok, ya tenemos el adapter para ir desconectando. Para ir desmontando ya los tornillos que agarran la bolsa de aire. Va a tener dos, uno de este lado y uno por el otro. Abajito del cruise control. No sé si lo llegan a ver, pero ahí está. Yo ahí creo que debería ya de salir. Ya debería de salir la bolsa de aire. Que como pueden observar, van a tener tres conexiones. Dos de bolsa de aire y uno que, si no me equivoco,
aquí. Si no me equivoco, ese sería de la bocina. Voy a proceder a desmontar eso. Ok, procederé a desmontar ya. Deberíamos de levantar estas dos paticas con mucho cuidado. Ya vengo. Okay, lo pueden observar. Ok, pueden ver, ya están levantadas. Ok, ya desmontamos las dos bolsas de aire y ahora lo que queda es desmontar este, que supuestamente es de la bocina. Ok, ya desmonté la bolsa de aire, como pueden ver. Pues aquí tendremos aquí tendremos un conector que es del cruise control. Vamos a tener estos controles que sería del el accesorio de los volúmenes y eso sería este. Y por último tendríamos la bolsa de aire. Ok, para desmontar este dado necesitaremos un dado 3/4. Nada que un taladro no puede hacer, mis hermanos. Ok, tenemos la tuerca, la ponemos a un lado porque esta la vamos a reusar. Luego le daremos golpecitos al volante. Y debería ser. Ok, y aquí ya tenemos el volante desmontado. Ya lo podemos poner a un lado. Ok, y aquí logré desconectar varias cosas del cruise control. Esto lo conectamos aquí porque quiero salvar la bocina y el cruise control. Eso lo quiero salvar. Esto era de esto, ya se los enseño. Era para el volumen, para cambiar la música. Esto ya no lo vamos a necesitar. Si en el caso que ustedes lo quieran poner, solo no lo desconecten como lo hice yo. Pero van a tener que hacerle una conexión o algo si lo van a necesitar o si lo quieren. Como yo no lo quiero, no necesito hacer nada. Esto lo vamos a poner a un lado. Ok, como pueden observar, tuve que quitar la parte de esta que tenemos aquí. ¿Por qué? Los cables estos me interferían. Este conector y este me interferían con esta parte que tenemos aquí del hub. Entonces tuve que desmontarlo, pero ahora no tengo horn ni cruise control.
pero eso sería para un próximo video. Eso lo voy a hacer en un próximo video porque si quisiera la bocina y quisiera el cruise control. Pero bueno, luego tenemos aquí la parte del otro quick release, que este es el que siempre cuando desmontes el volante, este es el que va a quedar en el carro. Este es el que va a quedar algo así. Pues le quedaría algo así. Ya con el quick release montado, su hub, ya lo que quedaría es montar el volante. Serían 2 tornillos de estrella. Pues eso sería todo. Espero les haya gustado. Comenten. Suscríbanse para más videos. Sé que este es el primer video mío. Sé que no es de mucha calidad, pero algo es algo y por algo se empieza. Espero les guste y suscríbanse al canal. Muchas gracias.